Palang lang, 7:30 na oh. Kamo karon ha. Shh. Sige na, go na, go. Sige na. Shh. Sleep, sleep. Ay, tigas og ulo ba? Sige na. Go na, go na sa imong cage. Go na sa inyong cage. Sige na. Mag-sleep na ang among palanglang. Sige na. Kaya para magkanta-kanta na me. Naubos na oh.